Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita dalam video yang kedua. Yang saya telah siapkan video pertama tadi, bagaimana kita menentukan analisis statistik kepada research question. Okey. Tadi saya mulakan dengan saya mulakan dengan relationship, kan? Kita mempunyai research question berkaitan dengan relationship. Okey, dan yang pertama saya kembangkan daripada video pertama, kita ada linear, iaitu hubungan linear yang kita gunakan regression ataupun multiple regression. Kemudian kita mengkaji hubungan secara structural model, bermakna dia bukan hubungan yang linear. Kejap pasang. Lupa saja pasal lampu. Okey, better kan? Okey. Yang kedua adalah structural model yang melibatkan multiple IV dengan DV. Ini hanya melibatkan satu DV dan beberapa IV. Ini multiple IV, DV, malah ada mediator dan moderator. Okey. Jadi untuk structural model yang sebegini sifatnya, kita ada dua. Satu kita katakan sebagai confirmatory yang perlukan support daripada teori. Kita nak tengok sama ada teori kita tu fit tak. Okay, responden yang menjawab soal sidik kita tu dapat tak menentukan the fitness of the model. Okay. Yang kedua explanatory. Okay, di mana kita nak membuat anggaran, membuat prediction kepada satu teori. Yang ini kita nak confirm, kita perlukan the strong theory. Di sini kita tak perlukan satu teori yang strong, okay? Jadi kita menggunakan apa disebut sebagai SAM-AMOS. SAM-AMOS itu covariate based structural equation model. Bagi yang explanatory, susah sebut okay. Kita menggunakan variant based structural equation model, okay, yang disebut sebagai PLS, okay, partial least square. So kita selalu sebut sebagai SAM-AMOS ataupun SMART PLS. Okey, ini untuk teori prediction. Beza kedua-duanya, inilah parametrik yang memerlukan sampel yang besar, okey, dan juga parametrik dan memenuhi syarat-syarat normality. Di sinilah non parametrik, sampel yang kecil juga diterima, okey. Jadi kedua-duanya ada perbezaannya, okey. Sama ada kita nak predict satu teori ataupun kita nak buat confirmation berdasarkan questionnaire yang telah kita edarkan. Okey, jadi untuk confirmatory yang pertama ni kita gunakan SAM-AMOS, nama softwarenya ataupun Listel, software yang lain, ataupun kita gunakan Smart PLS, dan di sini kita menggunakan SPSS. Okey, kemudian yang kedua ini yang relationship. Okey, dan ini nampaknya agak popular, okey, terutamanya kepada pelajar-pelajar PhD. Okey, bagaimana pula dengan differences? Tak sampai ke ujung ni. Okey. Okey, untuk differences pula, okey, seperti biasa yang tadi, kita ada dua kumpulan atau lebih dari dua kumpulan. Kalau dua kumpulan kita ada parametrik, kita gunakan independent t-test ataupun dependent t-test, tengok kepada konteks kajian kita. Dan bagi yang non para, kita menggunakan Mann-Whitney ataupun Wilcoxon rank. Okey, bagi yang lebih dari dua kumpulan, kita nak bandingkan differences lebih dari dua kumpulan, okey, ataupun lebih dari dua data set. Maka bagi yang memenuhi syarat parametrik, kita gunakan ANOVA. Tapi kalau kita ada lebih dua data set, di mana setiap kumpulan ini ada dia punya sub kumpulan lagi. Contohnya kita ada kumpulan eksperimen, kita ada lelaki dengan perempuan, high achiever, low achiever, kita ada lebih dari dua set data, maka kita gunakan ANOVA factorial. Bagi yang non para, kita gunakan Kruskal-Wallis, okey. Dan bagi melihat differences satu DV saja, maka kita menggunakan analisis inilah. Tapi kalau melibatkan lebih dari dua ataupun lebih DV, okey, yang kita kaji serentak, maka kita gunakan MANOVA, okey, multivariate analysis of variant. Okey, jadi inilah semua yang sepatutnya ada dalam kepala kita, sekurang-kurangnya apabila kita menggunakan kajian berbentuk kuantitatif, khususnya dalam konteks social science, dan maybe saya lebih merujuk pada konteks education. Okay, dalam bidang lain maybe ada sedikit perubahan yang
yang terlibat dalam analisis. Mungkin ada tambahan-tambahan di tempat lain yang tidak saya masukkan di sini. Jadi itu saja sedikit perkongsian untuk kita adakan pemahaman secara menyeluruh. Okey, kedua-dua ni telah saya sediakan dan ia bukan sesuatu yang mudah untuk kita faham, tetapi kalau kita sebagai contoh telah memutuskan untuk menggunakan analisis yang ini, maka pastikanlah kita memahaminya secara yang mendalam dan memastikan analisis kita itu menepati research question yang kita nak lakukan. Dan kalau kita memilih umpamanya untuk membuat predik satu teori, mengadakan questionnaire, menggunakan data-data ordinal yang non-parametrik, dan melihat berkaitan, jadi kita boleh memilih Smart PLS, dan kita pastikan kita memahami apa yang kita lakukan secara yang mendalam supaya kita boleh mempertahankan dapatan kita dan supaya dapatan kita tidak dipersoalkan oleh siapa-siapa sajalah, dan kita boleh mempertahankannya dengan secara yakin. Itu saja yang sempat saya berkongsi. So jangan lupa subscribe video saya, dan share lah dengan rakan-rakan supaya mereka ada idea, supaya statistik ni harus dilihat sebagai rangka terlebih dahulu sebelum kita memilih satu yang mendapati research question kita. Itu saja. Jumpa lagi dalam video yang akan datang. Assalamualaikum. I love you. Bye bye.